Azul fell-awen, merḥba yes-wen, ncallah ad tilim bxir. La vidéo n wass-agi, aytmaten, ad d-nemmeslay ɣef tlata leḥwayeǧ: les déclarations n Zafour, les déclarations n Fawzi Musuni, akken diɣen ad d-nemmeslay ɣef ucommuniqué i texdem l'Amicale, aytmaten, ɣef la direction n terbaɛt n la JSK tajdidt ɣef uqerruy-nsen Ɛacur Cellul, akken diɣen i d-xedmen, meslayen-d ɣef ccrika-agi n Mobilis. Donc, uqbel ad nesqerdec yid-wen, aytmaten, la vidéo n wass-agi, wi d-tefkem ṛṛay-nwen di temsalt n wass-agi, ur tettut ara ad tabunim di la chaîne Karim DZ Info, ad tlaykim la vidéo-agi. Akken ad ken-in-yaweḍ ljdid la chaîne, ncallah, ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen aṭas, aṭas. Aytmaten, ad nezwar s les déclarations n Fawzi Musuni, anda d-yenna belli aproblème ass-agi di terbaɛt n la JSK d imdanen-agi i d-tettawi ccrika-agi, est-ce que sɛan lɛalaqa d udabex neɣ xaṭi. Yenna-d diɣen tarbaɛt n la JSK, ma d agella tṣubi ur tɣelli ara s aḥric wis sin, akka aseggas, ɛamayen, 3 snin, d acu ad texdem terbaɛt n la JSK, d acu i d apruji-ines. D'ailleurs, tura ad nezwir, aytmaten, s imdanen-agi k-inna belli est-ce que ssnen addabex neɣ ur ssinen ara. Tura ma nuɣal-d, neẓra mani wa d Ɛacur Cellul i d lprésident, neẓra belli ur yessin ara addabex neɣ maɛlic, mais ad nettwali les résultats uɣalent-d. Les résultats i nettnadi ass-agi. Kuni nettnadi tarbaɛt n la JSK ad teqqim di première division aseggas-agi. Mbeɛd apruji après. Axaṭer nekni ur nezmir ara tura ad d-nemmeslay ɣef projet sportif neɣ leḥwayeǧ nniḍen, tarbaɛt-nneɣ yiwen uḍar atan di deuxième division. Fehmem-iyi-d? Ad teqqim terbaɛt-nneɣ di première division, ssinna ad nemmeslay ɣef projet. Axaṭer nekk nniɣ-awen-t-id uqbel akk ad d-mmeslayen wagi, nniɣ-awen-d apruji n terbaɛt n la JSK ilaq ad d-iban. Axaṭer imdanen-agi, les actionnaires-agi ilaq ad ruḥen, ssiyasa-agi i yeṭṭfen le club, aytmaten, en otage s ltira-agi d leḥwayeǧ nniḍen ilaq ad afgen, xaṭer d wigi d aproblème n terbaɛt n la JSK amezwaru. Mais wigi mazal-iten, ça veut dire apruji, aytmaten, mazal. D acu ur nezmir ara ad d-nemmeslay ɣef projet le moment-agi. Tura les déclarations-agi n Fawzi Musuni, aytmaten, est-ce que Yazid Yarican, asmi yeṭṭef tarbaɛt n la JSK, yessen addabex? Est-ce que imdanen-agi yellan d Yazid Yarican ssnen d acu mi qqaren abalu, ssnen ddabex uḍar? Ur ssinen ara. Mais acuɣer ur tmeslayem ara fell-asen? Acuɣer asmi la direction n Crif Mellal, d Ɛibud, d Marak, d Ǧaḥniṭ, aytmaten, akked wiyiḍ, tmeslayem fell-asen? Ah, widak, yak deg ubalu i d-kkan, ssnen addabex, tmeslayem fell-asen. Yak ssnen addabex, mais ur ten-teǧǧim ara tranquille, tmeslayem fell-asen, ɣas akken xedmen les résultats, mais ur ten-teǧǧim ara tranquille. Mais asmi d-usan yimdanen-agi-nni, ttnadin kan les intérêts-nsen, ur ssinen acemma deg udabex, susem merra. Nruǧa, nruǧa les anciens joueurs-agi, nruǧa au moins ad d-tmeslayem, ad d-tefkem ṛṛay-nwen di temsalt-agi, xaṭer nekni ma nemmeslay-d, mačči am akken ad d-tmeslayem kenwi, kenwi tesɛam le poids d imyura i iɛeddan ɣef terbaɛt n la JSK, ma tmeslayem-d awal-nwen ad yaweḍ. Mais nekni ulac wi aɣ-d-issemḥessen. Xas akken, aytmaten, llan wid d-fkan tameẓẓuɣt, ssnen, yeɛṭiken ṣṣeḥḥa, llan wid yellan contre-nneɣ, aytmaten, uɣalen ɣer ukuni, neẓra belli la direction Yazid Yarican ay kun teqqim terbaɛt n la JSK ad tṣubb ar deuxième division. Nniɣ-awen-d ay kun ad truḥ la direction n Yazid Yarican, tarbaɛt-nneɣ, aytmaten, ad d-tuɣal en force, ara nettwali annect-agi. Nniɣ-t-id uqbel akk ad d-yas Buzidi, ad tili vidéo, aytmaten, n lat, xaṭer nekkini ttwaliɣ timsal mačči akken ttwalin wiyiḍ, axaṭer neẓra belli la direction-nni i yerẓan akk le rythme n yimyurar, neẓra la direction-nni i yeskiddiben ɣef yimyurar di les salaires-nsen, neẓra d akk annect-agi-nni. Mais imdanen-agi tura, Musuni mi ara d-imeslay ɣef lḥala n terbaɛt n la JSK attan bxir tura, ur d-nettmeslay ara ɣef la direction, attan ara teɛreḍ akken ad tṣubi terbaɛt-nneɣ. Anda tt-teǧǧam akk, tɣabem akk, asmi tegrab terbaɛt n la JSK, teǧǧam-tt merra, ulac wi d-imeslayen, ulac wi d-iruḥen akka, ad k-yini aql-i ad d-fkeɣ neɣ ad d-muddeɣ lḥaǧa i s ara ɛawneɣ l'équipe, tdisparim merra. Imdanen-agi, neɣ les joueurs-agi, neɣ les anciens joueurs, xeddmen les compétitions, xeddmen akkagi inejmuɛa, leɛben, aytmaten, les matchs ttuqamen, mais jamais nejmaɛen akken ad d-afen tifrat i l'équipe-nneɣ, i lḥala i tettidir terbaɛt n la JSK. Ass-agi tura neḥwaǧ le calme, aytmaten, neḥwaǧ tarbaɛt-nneɣ ad teqqim di première division. Neẓra d Ɛacur Cellul neɣ d Ɛaziz Xeyyal neɣ d wiyiḍ, ur nettmeslay ara ɣef yimdanen-agi, tant que tarbaɛt n la JSK mazal ur tṣub ara ɣef le maintien. Wigi tura, mi ara ɣ-ǧǧen tarbaɛt n la JSK di première division, ad ten-nɛawen, aytmaten, armi les dernières minutes. Axaṭer wigini, au moins, atni ḥeḍren, aytmaten, ara d-ttaken afus n lemɛawna i l'équipe. ɣas d Mobilis i ten-ixedmen, ɣas d les salariés daxel l'équipe, mais ncallah ad d-fken ayen i nnan fell-asen, ad d-fken le plus. Axaṭer kunwi teǧǧam tarbaɛt-nneɣ, ur d-mmeslayem ara fell-as asmi yella Yazid Yarican, axaṭer i ken-d-mmeslayem uqbel tili tarbaɛt-nneɣ ass-agi ur tettaweḍ ara ɣer lḥala-agi i tettidir akka tura. Même les déclarations n Zafour aytmaten kif kif. Même Zafour uqbel, teɛyum theddrem ɣef la direction i ixemmen les résultats. Xaṭer normalement, l'équipe, ur theddrem ara ɣef les joueurs ur ttwaxellṣen ara, ur theddrem ara ɣef leḥwayeǧ-nni, axaṭer winna mačči d aproblème-nwen kenwi. Akka, d aproblème n la direction. Les joueurs ma ur ttxellṣen ara, mačči d Zafour ad d-yini les joueurs ur ttxellṣen ara, neɣ d Bercic, neɣ d wiyiḍ. Xaṭer nwala-d annect-agi merra. Tura nekk ur ttmeslayeɣ ara, ur d-iniɣ la direction-nni ur txelleṣ ara imyurar, neɣ akkagi. Mačči d nekkini, heddreɣ-d ɣef Zafour, heddreɣ-d ɣef wiyiḍ. Akkagi, nutni les anciens joueurs, ad d-mmeslayen ɣef projet, aytmaten, ad d-mmeslayen ɣef lḥaǧa sportive. Mais tarbaɛt n la JSK imir tetteddu, tleɛɛeb, tuɣal-d ɣer les résultats, acḥal n ssnin-agi tɣab ɣef les titres tuɣal-d, acḥal n ssnin tɣab ɣef la compétition tafriqit tuɣal-d, tleɛɛeb ɣef la coupe la Ligue, tleɛɛeb ɣef la coupe d'Algérie, aytmaten tewweḍ en finale, leḥwayeǧ, projet illa. Mais temmeslayem ɣef projet sportif-nni, tewtem-d deg-s, tewtem-d deg yimdanen-nni, thedrem aṭas, mais asmi d Yazid Yarican yerẓa l'équipe, ulac projet, ulac acemma, ur d-mmeslayem ara akk ɣef la gestion-ines, ur d-mmeslayem ara ɣef acemma. Ass-agi daɣen, tura mi d-uɣalem ar l'équipe aytmaten, d acu i ken-id-yewwin ad teqqarem nekkni d arraw n l'équipe? Xaṭi. D ṣṣeḥ, tɛeddam ɣef l'équipe, d imyurar n l'équipe. Tleɛbem di l'équipe, oui. Mais bac ad d-tinim d arraw n l'équipe, je pense pas. Akka, axaṭer asmi tegrab terbaɛt n la JSK, yiwen ur tufi ara. Akka i ken-nufi di tegnit n ddiq, wellah ara k-d-xedmeɣ, ad wen-d-iniɣ chapeau. Mais ur ken-tufi ara. Asmi nettɛeggiḍ nekkni les supporters, ḥaca win ad d-yasen ad ɣ-inɛayen, ḥaca win ad d-yasen ad ɣ-d-yergem, neqqar-awen-d belli la direction n Yazid Yarican ad tawi tarbaɛt n la JSK ar deuxième division. Yiwen ur ɣ-yumin ara, ḥaca, mačči xa Allah, akkagi, ur nebɣi ara annect-nni. Ass-agi tura ad twalim tarbaɛt-nneɣ. Mi iruḥ Yazid Yarican kan tuɣalem-d. Tuɣalem-d bac ad teṭṭfem lxedma di l'équipe-agi n terbaɛt n la JSK. Akka. Ass-agi tura kunwi d les salariés kan, ad tettwaxellṣem ɣef uxeddim-nwen, ur yi-d-qqaret ara d leḥmala l'équipe i ken-id-iwwin, i ken-id-iwwin, neɣ déjà teqqareḍ mi xemmeɣ mliḥ bac usiɣ-d. Ça veut dire, yella problème. Ay kan teḥmim l'équipe dɣa deg wulawen-nwen, teḥwaǧ ara akk axemmem akk. La JSK atan ad tesegririb, ad nruḥ ad tt-id-nṣubi. Akkagi, d ṛṛay wagi. Nuɣal aytmaten ɣef ukumyuniki i d-texdem l'Amicale aytmaten. L'Amicale-agi, am akken twalam, tettɛawan tarbaɛt n la JSK, ama l'Amicale n Fransa, neɣ n Marikan, neɣ, fkan-d aytmaten, ɛawnen. D'ailleurs, txeddem tarbaɛt n la JSK les stages di berra, tettɛawan, tefka-d tadrimt. Lmuhim, wigi d imdanen i iḥemmlen tarbaɛt n la JSK, tarbaɛt n la JSK n medden merra, mačči inu kan nekkini neɣ n wayeḍ. Tarbaɛt n la JSK, win as-d-yawin zzyada, as-d-yawin lḥaǧa lɛali, mreḥba yis. Tura l'Amicale, ay atmaten, mmeslayen-d ɣef la direction-agi n Ɛacur Cellul, akken diɣen i d-mmeslayen lḥaǧa tameqqrant i f i d-mmeslayen, baẓin fell-as aṭas, d takubbanit-agi n Mobilis. Nutni baẓin aṭas ay atmaten ɣef ccrika-agi n Mobilis. Nnan-ak belli tusin-agi d-tusa terbaɛt n la JSK, ccɣel d lḥaǧa ur d-nban ara, ccɣel d lḥaǧa transparent ay atmaten. Axaṭer ma nekkini, ɛla kulli ḥal, meslayeɣ-d, nɛawen Mobilis, mačči akkagi tura tuɣ 75% di terbaɛt n la JSK, mačči s la façon-agi ay atmaten, grand club akkagi-nni, ad d-taseḍ s la façon-agi, mačči akkagi. Tura nniɣ-d mačči d lmumu akka nehder ɣef leḥwayeǧ-agi, xaṭer le maintien i d ṣṣeḥ. Même l'Amicale-agi ay atmaten, twalam belli meslayen-d ɣef wannect-agi, anda d-nnan belli tusin-agi d-tas Mobilis, mačči akkagi i iqaddasen, ad d-sbanen d acu i uɣen, amek uɣen, d acu les procédures i yellan, d acu les dates i yellan, amek i d-kecmen ar terbaɛt n la JSK, d acu n ccuruṭ i s i d-kecmen, d acu, amek i msefhamen d ssiyasa-agi. D annect-agi merra i ttnadin tura. Même nutni nnan-d belli mačči d lweqt ad d-nuɣal f leḥwayeǧ-agi. Nnan tura ad neǧǧ l'équipe-nneɣ ay atmaten ad telɛeb. Wa neǧǧ l'équipe ad txeddem igmaḍ igerrzen, wa d-uɣalen di championnat, ncallah, wa teqqim terbaɛt-nneɣ di première division. Sina l'Amicale-agi aytmaten ad d-mmeslayen akk en détail ɣef leḥwayeǧ am tigini, ɣef ccrika-agi n Mobilis, akk imdanen-agi i d-yusan akkagi deffir le président Ɛacur Cellul, axaṭer Mobilis tefka-d même nettat imdanen ara ixedmen di l'équipe, tefka-d waqila rebɛa les personnes aytmaten. Wis xemsa d Ɛacur Cellul, nnan-d belli ad nuɣal akk ɣef annect-agi-ni, axaṭer tusin-agi n Mobilis ur d-fkan ara kra projet akkagi aytmaten, ur d-mmeslayen ara amek i d-llant les procédures-agi, lbiɛ-agi akk d weznaz-agi i uɣen les actions-agi, aṭas n leḥwayeǧ, lmuhim, aṭas i yeffren aytmaten. Axaṭer leḥwayeǧ-agi mačči kan akka aytmaten gar-asen kan ara sserwaten, xaṭi, ilaq tura projet ad d-iban, kullec ad d-iban aytmaten. D annect-agi i fi d-mmeslayen l'Amicale-agi, même les supporters n terbaɛt n la JSK ẓran belli annect-agi, mais aytmaten, am akken twalam, nekkni l'essentiel tura ad neqqim di première division, wagi l'essentiel. Mbeɛd, même l'Amicale-agi ad d-uɣalen s ttfaṣil aytmaten, ad d-mmeslayen akk ɣef annect-agi, même imdanen akka i yessnen aytmaten sɛan le poids di lfutbol aytmaten, ad d-hedren akk ɣef annect-agi, axaṭer nekkni tura nebɣa projet aytmaten, ma d agella tarbaɛt n la JSK tṣubi teqqim di première division, ma d abina ad fetḥen le capital, neɣ ad xedmen l'ouverture de capital, neɣ ad xedmen l'augmentation de capital, neɣ ad xedmen lḥaǧa aytmaten, i s ara tennerni l'équipe-nneɣ, mačči chaque fois ad nelɛeb ɣef le maintien, ad nṣubi aseggas ad nelɛeb ɣef le titre, deuxième année ad nelɛeb ɣef le maintien. Annect-agi ur t-nebɣa ara, nebɣa projet ara d-yawin zzyada i l'équipe-nneɣ, nebɣa l'équipe-nneɣ ad tennerni aytmaten, d annect-agi nebɣa. Nniɣ-awen-d projet-agi n Mobilis déjà, mmeslayeɣ-d fell-as uqbel akk aytmaten, nniɣ-awen-d ilaq ad d-iban projet-ines, d acu mačči d lweqt tura, axaṭer lweqt ilaq ad neqqim di première division. Neǧǧa-ken di lehna, à la prochaine vidéo, ncallah. Kunwi fket-aɣ-d di les commentaires-nwen aytmaten ṛṛay-nwen di temsalt n wass-agi. Tanemmirt-nwen.